nyumbani. Kijana, amuka hapo, wewe hujazimia. Amuka haraka kabla sija kuchapa bakora kijana. Aya, umenijua bwana kwamba sijazimia. Kwani wewe una shida gani kwangu? Wewe unanifuatafuata? Kijana, mimi sikimbiliki. Ulifanya makosa makubwa kunikimbia mimi. Mimi nilikuwa bize na mambo yangu. Wewe kwa nini unikimbia kijana? Ndio maana mimi kufuatilia kijana.